Mukunda imico n'akaranga by'u Burundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku Murayo TV kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi murabona yuko turi benshi. Aha iruhande rwanje rero turafise n'umusore afise ico yatuzaniye. Ngira mbanze ndamuramutse ndamuhe n'ikaze. Amahoro cane musore. Mahoro mahoro. Amahoro cane. Wewe izina ryawe ninde? Izina ryanje banyitwa Ndorimana George. Egome Ndorimana wande? Wa Ndorimana Leonidas. Egome Ndorimana wande? Wa Nkenyereye Luciano. Egome, urakoze cane. Mu mico n'akaranga by'u Burundi uyu munsi watuzaniye iki? Mu mico n'akaranga by'u Burundi uweruka nazanye igitito. Yego. Abazanira n'ikindi gihe umugani. Yego. Ubwo uyu munsi nashatse ko dusubira kuyaga ku gitito. Urakoze cane, ikaze ni rwawe. Yego, murakoze. Yego. Egome, ikaze ni rwawe. Muragize neza. Harabaye igitito rero nagomba mbanze ndababwire, ni igitito c'ukuntu imbwa yarehereje umwami. Harabaye umwami, uwo mwami ariko aratembera ahura n'umwigeme, nyamwigeme aramuraba aramushima. Hanyuma uwo mwigeme rero yarakunda kubenga, yari amaze kubenga abantu benshi cane. Rero umwami amushimye amusaba yuko yomubera umwamikazi. Hanyuma wa mwigeme aramwankira arabenga umwami, umwami arasubira inyuma. Subira inyuma rero uwo mwami yari afise imbwa, iyo mbwa vyari kumwe. Wa mwami ashitse ibwami aryamye arabura itiro, ya mbwa kubera yamukunda baguma bari kumwe yakunda kumubona. Nyambwa rero ikibwira umwami ati: wa mwami rero je nzokurehereza. Umwami akagira ngo ni gufyina. Umunsi umwe ya mbwa ica irava ibwami iragenda, igenda mu muhana wa mukobwa, isanga nyamukobwa ariko arakubura, ariko arakubura. Ya mbwa yari imbwa nziza cane, ikirinjira mu muhana w'uwo mukobwa. Umukobwa ariko arakubura abona irinjira arayitegereza, ati: hey papa, ino mbwa ukuntu ari nziza, he dawe, heraba ino mbwa ukuntu ari nziza. Se wiwe araza abwira nyamukobwa ati: ni irya mbere ubonye imbwa? Hanyuma aca atangura kubwira mama wiwe ati: mama, ndayihere mu nkima ya data. Aye agomba kuyigaburira kubera yayishimye. Mama wiwe ati: reka wa mwana we, reka. Papa wiwe aca abwira se wiwe nawe: data, ndayihere mu nkima ya mama. Mama wiwe, se wiwe aca avuga ati: reka reka wa mwana we, uzonkwegera. Aca avuga ati: wase kandi ayihere mu nkima yanje. Aca afata inkima yiwe ashesheramwo ibintu aca arayigaburira. Yambwa rero iriko irarya, irarya irarya, aha bigomba bihere nyene biheze, icifata ya nkima iyifatisha amenyo, icitera igenda. Igiye kirasohoka iragenda. Wa mukobwa aca yija inyuma agenda arayihamagara ngo imuhe nyankima. Nyambwa nayo itera igenda. Wa mukobwa aca yija inyuma yiruka, aca aterera mu gahogo abwira nyambwa ati: kibwa kibwa mpinkima yanje, kibwa kibwa mpinkima yanje. Mama wiwe nawe ari inyuma yiwe agenda nawe akurikira wa mukobwa wiwe ati: mwananje mwananje nturengaho, mwananje mwananje nturengaho, data arajisha azokujishira n'iyindi, mama wawe arajisha azokujishira n'iyindi. Yambwa nayo igaca ibandanya yiruka igenda itwaye ya nkima. Wa mukobwa nawe akaguma inyuma yayo agenda. Bashitse imbere wa mukobwa asubira akaririmba ati: kibwa kibwa mpinkima yanje, kibwa kibwa mpinkima yanje. Nyina wiwe nawe inyuma ya nyamukobwa ati: mwananje mwananje nturengaho, mwananje mwananje nturengaho, so wawe arajisha azokujishira n'iyindi, mama wawe arajisha azokujishira n'iyindi. Yambwa rero ikibandanya yongeza umuvuduko igenda, bagahura n'abantu ati: mfatira iyo mbwa. B'abantu bagatira bahunga ahubwo. Yambwa irabandanya irabandanya iragenda, iratinda irashika ibwami. Nyina wiwe ari inyuma yiwe nyamukobwa nyene aguma yiruka kuri nyangwa. Yambwa yinjira mu kirimba, nyamukobwa aca arinjira. Yinjiye mu kirimba, umwami aca arabona yambwa yinjiye, abanyamukobwa arinjiye, aca abona inyuma yiwe na nyina wiwe arinjiye. Rero nyambwa ikibwira umwami ati: wa mwami rero. Nguyu wa mukobwa ndamushikanye. Abari aho, umwami acabwira ati: "Nimumwambike neza nk'umwamikazi." Yambwa nayo icirigira ngaho, nawe yinjiye, baca barugarira ibwami, barugara kugira ngo ntasubire inyuma. Yaca bamwambika nyene nk'utanze umukobwa w'ibwami. Wa mukobwa rero acangurwa n'umwamuko. Hanyuma wa mukobwa acabana n'umwami, aba umwamikazi nyamwami. Yambwa nayo yibereye aho. Hariho rero abandi rero bandi bamikazi b'umwami benshi babana nabo nyene. Umwami nawe baca aramugabira, aca arasubira muhira. None umukobwa wiwe aca abana n'umwami. Rero haciye iminsi babana n'umwami, wa mukobwa acaguma afise inzigo mu mutwe yuko iyo mbwa ariyo yatumye aza kurongorwa ibwami, kandi yarakunda kubenga cane. Rero aca yigirira inziga, bati: "Je iyi mbwa nzoyica." Yiyumviye ko azoyica, bimugumamwo nyene uko nyene. Haciye igihe rero niho yagira umugambi wo kwica nyambwa. Aca aragenda ahantu kw'iriba, aca ayiterera mw'iriba, ica iguyeyo, iciranyika inyitse. Umwami rero, kubera yakunda iyo mbwa, agarutse ibwami arahiga ya mbwa yiwe, arayibura. Ayibuze arahiga, arabaza ab'ibwami bose, bamubwira ati ntayo babona. Arabaza uwoba yarayishe, kubera nyene yavuga ati amumenye yoca namwica. Hama arabura n'umwe. Aca ariyumvira, aca bati sawa. Haciye iminsi aca afata, kubera atasinzira kubera iyo mbwa yiwe yayikunda cane, nayo atarakiyibona, aca atwara ba bamikazi biwe, abatwara kuri rya riba. Mbere yo kubatwara kuri iryo riba, yari yabanje kuja ku mupfumu. Umupfumu aca amubwira yuko azobajana ahantu kw'iriba, bakarizunguruka, uzoba yarayishe azoca agwa mw'iryo riba. Niho rero yaca agenda akabatwara kuri nyariba, aza aratwaraho abamikazi biwe. Uwa mbere akazunguruka nyariba, arizunguruka, ahejeje kurizunguruka agaca yigira nkarya. Barazunguruka, hasigaye wa mukobwa umwe yatayo yambwa nyene. Wa mwamikazi yareshwa na nyambwa nyene, aca arazunguruka, ariko arazunguruka aca agwayo. Umwamikazi, umwami aja gufata, aca aranyika, aca aratwagwa, aja mw'iriba nawe nyene. Umwami arumva ababaye, arababara, aca asubira ibwami. Asubiye ibwami amara igihe adasinzira, amara igihe nyene aryama adasinzira, arabura itiro, yabuze imbwa, yabuze n'umwamikazi, arumva ababaye cane. Haciye rero iminsi, inshoreke y'ibwami iriko irasenya, ica itera ija ahantu kw'iriba, ishika kuri rya riba. Ariko rero irasenya kuri nyariba, ica itangura kuririmba nayo ivuga ati: "Mperuka utwo kurya turyoshe, mabuja akiri ku ngoma. Mperuka utwo kurya turyoshe, mabuja akiri ku ngoma. Mperuka n'amazi, mabuja akiri ku ngoma." Rero wa mwamikazi yari mw'iriba aca aravayo, araza na ya mbwa ica iravayo, kiraza. Nyamwamikazi araramutsa wa mwami babambe, araramutsa ya nshoreke yariko irasenya. Arayibaza ati: "Bwami bameze gute? Barakomeye?" Gusa nyene arumva yuko nyene ibwami nyene hariyo impimba nyene batakimerewe neza. Rero ya nshoreke irumva iryohewe, cumva ati: "Tujane ibwami." Rero umwami arabwira nyanshoreke, irabwira nyamwamikazi ati: "Ibwami umwami ntagisinzira, bimeze uko nuko." Wa mwamikazi aranka gusubira ibwami, aca muri rya riba na yambwa. Aho ya nshoreke ikigenda ibwami, igenda iriruka, yashitse ibwami ikibwira umwami ati: "Nabonye umwamikazi na yambwa yawe nateye hamwe kuri rya riba." Ati: "Nimumwice," kubera we yari yariboneye umwamikazi agwa yanyene agenda, biranka nuko avayo nyene, yibaza yuko iyo nshoreke iriko iramubabariza umutima. Rero uwo baramwica, haca haza iyindi nshoreke igiye kuragira inka, ishikira rya riba. Kandi ishikiye nyariba iriko iratembera, na nyene itangura kuririmba ivuga ati: "Mperuka utwo kurya turyoshe, mabuja akiri ku ngoma. Mperuka utwo kurya turyoshe, mabuja akiri ku ngoma. Mperuka amazi, mabuja akiri ku ngoma." Wa mwamikazi asubira kuvayo, araduga, araza umusozi, araraba, bararamukanya, ntayambwira avayo. Ya nshoreke nayo nyene iriyumvira, iramuhendahenda ati twegere igisaka turabe inka. Baregera bararaba inka nkene baraganira. Ya nshoreke ibwira wa mwamikazi ati tugende ibwami, umwami aragukeneye. Wa mwamikazi ariyankira, aca asubira muri rya riba na ya mbwa. Iyo nshoreke kandi irasubira igenda ibwami, ibwira umwami ati je nabonye umwamikazi ko mbonye iki. Umwami asubira kuvuga ati ibintu ntibibaho, aho n'ubu baramwica. Niho rero indi nshoreke igira gatatu yagiye kuragira, harimwo inka rero, inka nkuru, inka ijya iba yatanguye gushika ibwami. Nkirabira bariko baragiye, nayo nyene yararirimbye kwa kundi, umwamikazi aravayo. Iyo nka rero ibonye umwamikazi niho yabira. Umwami ari ku kirimba aravuga ati iyi nka ko yabiye kandi yahora yabira ari uko imbonye gusa, canke ibonye umwamikazi ibigenze gute? Umwami ariyumva nko kumengo hari ikintu kibaye. Niho rero ya nshoreke nayo yamuhendahenda ati tugende ibwami, ariyankira yisubira mw'iriba, ikiragaruka ibwami, bwira umwami ati mwami jewe mushaka muze tujane, ndamuhendahenda yegera, hama niyegera muraza kumufata. Umwami ariyumvira agomba mwicishe nayo nyene, aca avuga ati hogiyo tugende. Baca baragenda. Bashitse rero kuri rya riba, wa mwami ya nshoreke iragenda iraririmba kwa kundi nyene, wa mwamikazi aravayo na ya mbwa. Ya nshoreke iramuhendahenda twegere igisaka, bagatera begera igisaka. Rero umwami yari yaje azanye abasirikare n'abandi bantu benshi, avuga ati ntabasubiraneye. Rero umwami rero binyegeje, abasirikare baramubona, baca barashwa baduka n'abantu, baca baratangira. Nka mwamikazi agomba gusubira mw'iriba, baca barasubira baramwambika nyene nk'umwamikazi. Umwami aca araza, umwami aca asubira kubonana na nyamwamikazi. Sije nohahera uhera uwo mwami ashatse gushiramwo inzira. Urakoze cyane, tuguha amashyi. Ego, tugira tukubaze rero, none nka wewe kukiri muto imigani n'ibitito wibimenya gute? Jewe ibijanye n'imigani n'ibitito n'ibindi byose bijanye n'akaranga nakuze ndabikunda cyane. Imwe usanga tubibwirwa na ba sokuru batubangirije imbere. Ibindi navyo ugasanga tugira twungura ubumenyi tukabikura ku badukurira, ba data wacu n'abandi. Urakoze cyane. Ni nk'urugwaruka rukumvirije, wo ruhanura iki? Nakahe kajambo babwira nko kugira ngo ubakangurire canke gukurikirana imico n'akaranga vy'u Burundi? Ico nobabwira nuko bogerageza kubikunda, kuko birafasha haba mu nyigisho, hari ivyo usanga birimwo inyigisho. Hariho n'ivyo usanga biteramisha nk'abantu, kuko nk'iki giti tucumvise, hari abantu baba bateramiye ahantu hamwe, ugasanga ntibashobora kuba boyaga cane, mugabo umwe ati je nobatitira, bagaterama ikiyago kikaba ikiyago, bagatera inkuru, ari nk'abazi no gusokoza bagacishamwo ibisokozo, ugasanga bateramye bayaze cane vyaryoshe. Urakoze cyane rero, twongeye tuguha amashi. Turagushimiye rero, twibaza yuko no mu biganiro vyo hanyuma Nyibutsa Karanga TV guhamagaza uzotwitaba. Yego, je nzobitaba. Ugire amahoro.